Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Елизавета Цветкова пирӗн паянхи кӑларӑмра. Тӗрев пур, ӗҫ чӑрмавсӑр иртет, анчах хальлӗхе 801 ҫуртра ҫеҫ кӑвак ҫулӑмпа савӑнаҫҫӗ. Районсене муниципаллӑ округсене куҫарӗҫ. Ҫавна май авӑн уйӑхӗн 11-мӗшӗнче суйлав иртӗ. Пӗчӗк картишӗнче пӗтӗм тӗнче. Валерий Салмин хӑй килӗнче музей йӗркеленӗ. Ҫынсем пысӑк йышпа пухӑнакан вырӑнсенче хӑрушсӑрлӑх йӗркине туллин йӗркелеменшӗн кам айӑплӑ? Тата вӗсене хӑҫан татса парӗҫ? Шкул ачисен ҫуллахи канӑвне тивӗҫлӗ шайра йӗркелеме пултараҫҫӗ-и? Ку тата ытти ыйтӑва Чӑваш Республикин террорпа кӗрешекен комиссийӗнче тата оперативлӑ штабра пӑхса тухрӗҫ. Терроризмран асӑрхаттаракан стендсем тума, видеосӑнав йӗркелеме тата ытти ӗҫе пурнӑҫлама пӗтӗмпе 2 миллион та 300 пин тенкӗ кирлӗ теҫҫӗ Шупашкар хула администрацийӗнчен. Анне монуменчӗ патӗнчи лаптӑка Хӗрлӗ лапама Мускав ҫыранӗнче хӑрушсӑрлӑх йӗркипе ҫыхӑннӑ хатӗрсене вырнаҫтармалла. Ҫапах та укҫа ку ӗҫсене пурнӑҫлама уйӑрман-ха тесе палӑртрӗ Шупашкар хула администрацийӗн ӗҫченӗ Дмитрий Денисов. Бюджета ҫӗртме уйӑхӗсӗр улшӑнусем кӗртейменнине пӗлтерчӗ вӑл. Республика Пуҫлӑхне Олег Николаева ку хурав тивӗҫтермерӗ. Ҫитес вӑхӑтра ҫак ыйтӑва татса пама хушрӗ. Атӑл кӳлемӗшӗнче тӗрлӗ юсав ӗҫӗ пурнӑҫланать. Ҫапах та унти объектсене халӑх йышлӑ пухӑннисен йышӗнчен кӑларман. Ку пулӑма комисси пайташӗсем пысӑк ҫитменлӗх тесе палӑртрӗҫ. Унсӑр пуҫне Мускав ҫыранӗнчи йӗркене пӑсса тӗрлӗ автотранспорт ҫӳрени те чӑрмав. Ку енӗпе те ҫанӑ тавӑрса ӗҫлемеллине пӗлтерчӗҫ комисси пайташӗсем. Сӗнтӗрвӑрринчи паркра та видеосӑнав тата ытти хӑрушсӑрлӑх хатӗрӗсем кӗҫех ӗҫлесе каясси пирки район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Вячеслав Сыройкин сӑмах пачӗ. Чӑваш Республикин вӗрентӳ министрӗ Дмитрий Захаров ҫуллахи вӑхӑтра лагерьсене 75 процент тултаратпӑр. Донбасран куҫса килнӗ ҫынсене пула вӑрманти юмахра кӑҫал 2000 путевкӑпа усӑ кураймастпӑр терӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев кӑшӑл чир сарӑлассипе кӗрешекен оперативлӑ штабӑн юлашки ларӑвӗнче мӗн пур чарусене пӗтернӗ, ҫавӑнпа та ачасене 100 проценчӗпех йышӑнма юрать. Донбасран ирӗксӗр куҫса килнисене те урӑх вырӑна куҫарса ачасем валли ҫак лагере пушатасси пирки эпир ӗҫлетпӗр терӗ. Пӗтӗмӗшле республикӑра кӑҫал 36 пин ытла ача тӗрлӗ лагерьте канма пултарӗ. Хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвӗ тӗпре, терӗҫ комиссие пухӑннисем. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Павел Иритков. Йӑлӑма авӑн уйӑхӗнче кӑвак ҫулӑм ҫитмелле. Ку ыйтӑва куҫран вӗҫертмелле мар. Кашни уйӑхрах ӗҫсем епле пынине тӗрӗслесе тӑмалла. Атӑл леш енче пурӑнакансен ҫулталӑк вӗҫӗнче газ ырлӑхӗпе савӑнмалла. Ҫапла хытарсах каларӗ Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев влаҫра тӑрӑшакансен тунтикунсерен иртекен ларӑвӗнче. Планпа килӗшӳллӗн Атӑл леш енче ултӑ ялта 25 ҫухрӑм ытларах газ пӑрӑхӗсем вырнаҫтармалла. 2020-2021 ҫулсенче пиллӗкӗшӗнче ӗҫе пӗтӗмӗшле вӗҫленӗ. Сосновка поселокӗнче вара кӑҫал пӗлтерӗшлӗ ӗҫсем иртмелле. 16 ҫухрӑм ытла пӑрӑх хума тӗрлӗ хыснара 140 миллион тенке яхӑн нухрат пӑхса хӑварнӑ. Ҫу уйӑхӗнче лав вырӑнтан тапранмалла. Республикӑри ытти ялти ҫуртсене газ сечӗсемпе ҫыхӑнтарассине те хускатрӗҫ ларура. Ҫак ӗҫе пурнӑҫлама Чӑваш Республикинче ятарлӑ йӗрке ҫирӗплетнӗ. Уйрӑм ҫынсем 3967 заявка тӑратнӑ. Вӗсенчен 3407-шне йышӑннӑ. 1107 ҫурт патне пӑрӑхсене илсе ҫитернӗ те. Ларура газ сетьне уйрӑм ҫын хуҫалӑхӗ таран илсе ҫитерме вӑтамран 100 пин тенкӗ таран кайнине, газовиксем ҫак ӗҫ валли кирлӗ материалсене маларах туяннине, Раҫҫейре туса кӑларакан изделисемпе усӑ курнипе ку енпе йывӑрлӑх ҫуккине палӑртрӗҫ. Ҫак ӗҫ тӳлевсӗр. Малалла кил хуҫисен хӑйсен ӗҫлемелле. Кунта та тӑкаксен пӗр пайне патшалӑх саплаштарать. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ку енпе хушу алӑ пуснӑ. Унпа килӗшӳллӗн тыл ӗҫченӗсене, ӗҫ ветеранӗсене, вӑрҫӑ ачисене, сусӑрсене, сахал тупӑшлӑ, виҫӗ ачаллӑ ҫемьесене патшалӑх пулӑшу кӳрет. Сӑмахран, вӗсене газ кӗртме кирлӗ хатӗр-хӗтӗрӗн е счетчикӗн тӑкакӗсене саплаштараҫҫӗ. Ҫапах та ку виҫе 20 пинрен ытлашши пулмалла мар. Тӗрев пур, ӗҫ чӑрмавсӑр иртет, анчах хальлӗхе 801 ҫуртра ҫеҫ кӑвак ҫулӑмпа савӑнаҫҫӗ. Мӗншӗн? Федераци шайӗнчи газификаци енӗпе ӗҫлекен штаб газ кӗртмелли заявкӑсене нумай функциллӗ центрсем урлӑ тӳлевсӗр йышӑнассине палӑртнӑ. Чӑваш Енре те МФЦсен урлӑ ӗҫлеме тытӑннӑ, анчах тӳлевлӗ. Газовиксем карта патне газ пӑрӑхӗ 30 метртан ытла мар тӑсмалла. Унта урӑх коммуникацисем ҫук чухне ҫак ӗҫсене ордерсӑрах пурнӑҫламашкӑн ирӗк пама сӗнеҫҫӗ. Анчах тӗп хулара регламент ҫапла тума чарать. Ордерпа ҫыхӑннӑ ӗҫ-пуҫ Олег Алексеевича та тӗлӗнтерчӗ. Вӑл асӑннӑ документ чӑрмав кӑларса тӑратса ҫынсем вӑхӑтне илнине палӑртса ыйтӑва тишкерсе хайхи чару регламентне ҫывӑх вӑхӑтрах ҫӗнетмеллине палӑртрӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Бахтияр Велиев. Чӑваш Республикинче районсене муниципаллӑ округсене куҫарӗҫ. Ҫавна май авӑн уйӑхӗн 11-мӗшӗнче суйлав иртӗ. Территорири суйлав комиссийӗн ӗҫченӗсем сасӑлавччен вӗренӗве пуҫтарӑнчӗҫ. Вӗсем ҫӗнӗлӗхсемпе тата саккуна кӗртнӗ улшӑнусемпе паллашса пӗлӳ шайне ӳстерчӗҫ. Ял поселенийӗсене пӗрлештерсе пӗр муниципаллӑ округ туса хунин ырӑ енӗсем те пур. Енчен те малтан районӑн пӗрлехи бюджечӗ тата кашни ял поселенийӗн хӑйӗн хысни пулнӑ пулсан, малашне муниципаллӑ округӑн пӗрлехи бюджечӗ пулӗ. Тӑкаксем пӗтӗм территорине пырса тивӗҫ, кадрсен ыйтӑвне те татса парӗҫ. Улшӑнусем пӗринчен ҫӑмӑллатаҫҫӗ. Улшӑнусем сӗре нумай. Калас пулать, участокри суйлав комиссийӗ с правом совещательного голоса теттӗмӗрччӗ. Члены комиссии с правом совещательного голоса ҫав комиссисем членӗсем малашне пулмаҫҫӗ. Тата тепӗр улшӑну вӑл муниципаллӑ избирательнӑй комисси законта тек пулмасть. Ял тӑрӑхӗн депутачӗсем малашне пулмӗҫ. Муниципаллӑ округ депутачӗсем кӑна. Ку тата ытти ҫӗнӗлӗхе семинара килнисем тимлӗ итлерӗҫ. Суйлав ӗҫӗнчи тата саккунри улшӑнусем сасӑлав ӗҫне чылай ҫӑмӑллатмалла. Ӗҫӗ чӑнах та ҫӗнӗлӗхсем кӗнипе ылмашӑнать, пӑртак йывӑрлӑхӗсем те тухса тӑма пултараҫҫӗ пуль. Анчах та суйлав комиссийӗнче ӗҫлекенсем питӗ паха опытлӑ ҫынсем, пӗрремӗш ҫул ӗҫлекеннисем сахал. Нумайӑшӗ суйлав комиссийӗсенче, участокри суйлав комиссийӗнче ӗҫлекенсем те темиҫе ҫул ӗҫлеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та тӗп суйлав комиссийӗ, территори суйлав комиссийӗ, участокри комиссисем пӗр-пӗрне итлесен, пӗр-пӗринне вӗренсе пырсан йывӑрлӑхсем сиксе тухмасть. Сасӑлав уҫҫӑн та таса ирттӗр. Унӑн кӑтартӑвӗсемпе никам та ан иккӗлентӗр. Суйлавра ӗҫлекенсен тӗп тӗллевӗ ҫакӑ. Ҫавӑнпа та кунашкал вӗренӳсене ирттерни пӗлтерӗшлӗ. Суйлав участокӗсенче ӗҫлекенсен пӗлӳлӗхне ӳстерекен семинарсем татах та иртӗҫ. Вӑрӑм черетре тӑмасӑрах 5 минутра адвокат, юрист пулӑшӑвӗ илме май пур халӗ. Паянтан тӳлевсӗр ҫӑмӑллӑхпа нумай енлӗ пулӑшу паракан центрсенче те усӑ курма пулать. Телекӗпер ҫыхӑнӑвӗпе мӗнле категорири ҫынсем тухаяҫҫӗ? Ун пирки пирӗн тепӗр сюжетра. Шупашкарта пурӑнакан Алина Ефимовӑна пособи илесси ҫинчен заявлени ҫырма хальччен питӗ тертлӗ пулнӑ. Няня пулса вӑй хураканскерӗн ятарласа ӗҫрен ыйтмалла пулнӑ. Халӗ вара 5 минутрах нумай енлӗ пулӑшу паракан центрта тӗрлӗ патшалӑх пулӑшӑвӗпе усӑ курма пулнишӗн савӑннине пытармасть. Ачи сакӑр ҫул тултарнӑ май Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин пуҫарӑвӗпе парӑнакан пособие илесшӗн вӑл. Ҫапах та адвокатсӑр ку ыйтӑва татса пама май килмен. Ку формат онлайнпа ҫыхӑнасси адвокатсемпе питӗ меллӗ. Вӑхӑт нумай иртмест. Любой пушӑ вӑхӑт тупса адвокат патне чупасси мар вӑл. Кунта хӑв кирлӗ вӑхӑтра кӗретӗн те компьютер ҫине или телефон урлӑ можно юрать. И ҫырӑнатӑн. Вӑхӑчӗ нумай иртмест, пӗр 5 минут е 10 минут. Юрист пулӑшӑвӗпе тӳлевсӗр усӑ куракансен йышӗнче Светлана Егорова та пулчӗ. Ӑна алимент ыйтӑвӗ канӑҫсӑрлантарать. Я хотела бы проконсультироваться насчет алиментов. В случае, если ваш бывший супруг не обеспечивает ваших детей, то вы имеете право взыскать алименты в судебном порядке. Юрист пулӑшӑвӗпе тӳлевсӗр усӑ курма пӗчӗк тупӑшлӑ ҫемьеллисен ятарлӑ документсем тӑратмалла мар. Республикӑри адвокатсен палати онлайн-ҫыхӑну вӑхӑтӗнчех программӑна кӗрсе мӗнпур информацие тӗрӗслеме пултарать. Ку вара хута перекетлеме те май парать. Социаллӑ хӳтлӗхе тивӗҫтерекен граждансене пулӑшасси республикӑри влаҫ органӗсен тӗп тивӗҫӗ. Ку ӗҫ вӑл тӳлевсӗр. Йывӑрлӑха лекнӗ ҫынсене, инвалид ачасене пӑхакансене, инвалидсене тата ачана усрава илнӗ ҫемьесене, ӗҫ тухӑҫӗ пӗчӗк ҫынсене питӗ тӗрлӗ-тӗрлӗ категорисене кӑтартса парнӑ ҫак саккунта. Республикӑра пурӑнакансене тӳлевсӗр юрист пулӑшӑвӗпе тивӗҫтересси ҫинчен йышӑннӑ саккун 10 ҫул ӗнтӗ пурнӑҫланать. Ҫулсерен ҫак ҫӑмӑллӑхсене ҫӗнетме, анлӑлатма тӑрӑшаҫҫӗ ку тытӑмра вӑй хуракансем. Чӑваш Енре тӗрлӗ социаллӑ пулӑшупа усӑ курма пултаракан 47 категорие палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Милена Алексеева, Сергей Емельянов. Ака уйӑхӗн 19-мӗшӗнче IT тытӑмри пӗрлешӳсенче тӑрӑшакансене ҫара каяссинчен вӑхӑтлӑх хӑтарма ирӗк паракан заявкӑна патшалӑх пулӑшӑвӗсен порталӗ урлӑ пама пулать. Ҫакна тӑвас тесен компание ӗҫе илекенсен ятарлӑ информацие тултарса заявлени тӑратмалла. Кӑҫалхи ака уйӑхӗн 19-мӗшӗнчен пуҫласа ҫу уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен ҫак ҫӑмӑллӑхпа усӑ курма пулать. Палӑртнӑ йӗркепе килӗшӳллӗн 18 ҫултан пуҫласа 27 ҫул тултарнӑ ҫамрӑксем ҫара вӑхӑтлӑха каймасса пултараҫҫӗ. Вӗсен ӗҫ договорӗнче ӗҫ кунӗ йышӑннӑ йӗркепе пурнӑҫланать тесе палӑртнӑ пулсан ҫав ҫыннӑн аслӑ пӗлӳ специальность илнине ҫирӗплетекен документа кӑтартмалла. Ҫавӑн пекех палӑртнӑ ҫӑмӑллӑха тивӗҫес текенсен аккредитаци иртнӗ компанире 11 уйӑх ӗҫлемелле. 2021 ҫулхи ака уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен пуҫласа кӑҫалхи ака уйӑхӗччен е вӗренсе пӗтерсен пӗр ҫулталӑк хушшинчи фирмӑна ӗҫлеме вырнаҫмалла. Канаш районӗнчи Кивӗ Ахпӳрт ялӗнчи шывра карп йышши пулӑсем 5000 ытла вилнӗ. Халӗ унта тӗпчев ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Етӗрне районӗнчи Кӑкшӑм ялӗнче пурӑнакансем те кӳлӗре вилнӗ пулӑсем курсан пысӑк шӑв-шав ҫӗкленӗ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ вырӑна тухса лару-тӑрӑва тӗпчерӗ. Кӳлӗри пулӑсем мӗншӗн вилнипе кӑсӑкланчӗ. Ку видеона ака уйӑхӗн 16-мӗшӗнче Кӑкшӑм ялӗнче пурӑнакансем тунӑ. Шыв ҫийӗ карп пуллипе витӗннӗ. Пӗр шутласан, пуҫтар та кӑнтӑр апачӗ хатӗрле. Анчах та савӑнмалли ҫук иккен, пулӑсем вилнӗ. Кӳлӗ пысӑк мар, тарӑн мар, ҫур гектар лаптӑкӗ. Тарӑнӑшӗ метртан пуҫласа 3 метр таран. Шыв килсе тӑмасть, кунта ҫӑлкуҫсем ҫук. Ҫуркунне ытларах тулать ӗнтӗ. Кунта ҫӗр пулӑ ытларах ӗнер тупрӑмӑр, нумай мар вӑл. Кунта тӗрлӗ тӗслӗ шӗвексем юхса тухмаҫҫӗ. Кӳлӗ ял варринче, халӑх пӑхсах тӑрать ӑна. Татьяна Григорьева Кӑкшӑм ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Ача чухне вӗсем кӳлӗре шыва кӗрсе савӑннӑ. Ун хӗрринче вӑлтапа ларнӑ. Хӑйӗн ачалӑхӗнче пулӑсем пысӑк йышпа вилнине астумасть вӑл. Кун пекки юлашки ҫулсенче ҫеҫ палӑра пуҫланӑ. Ну, унта малтан та пулса ун пек положени. Кӳлӗ вӑл тарӑн мар та, ҫавӑнпа та, может, вилеҫҫӗ. Сывлӑш ҫитмест. Пулӑсем мӗншӗн вилнине хальлӗхе татса калама ҫук. Ял ҫыннисен шучӗпе кӳлле таса шыв юхса кӗмест. Кунта кӗркуннехи ҫулҫӑсем те чылай пуҫтарӑннӑ. Ҫитменнине кӳлле пӑрта витсе хунӑ, унта сывлӑш кӗмен. Ку тӗп сӑлтавсенчен пӗри. Экспертиза тӗпчевӗ пӗр эрнерен паллӑ пулать. Специалистсем лару-тӑрӑва туллин уҫӑмлатса парӗҫ. Чӑваш Ен наци куравӗ хыпара куҫран вӗҫертмӗ. Пӗчӗк картишӗнче пӗтӗм тӗнче. Патӑрьел районӗнчи Тури Туҫа ялӗнче пурӑнакан Валерий Салмин кил-ҫуртӗнче музей йӗркеленӗ. Авиаципе космос, йӑх-несӗл историйӗпе, наука тӗнчипе паллаштаракан лапамсене вӑл 5 ҫул ытла тирпейлӗн тытса тӑрать. Юлия Адюкова та Салминсен музей ҫуртӗнче хӑнара пулчӗ. Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ экономисчӗ, Чӑваш наци академийӗн пайташӗ Валерий Салмин 7 теҫетке урлӑ каҫнӑ пулсан та пӗрре те ватӑлма васкамасть. Пурнӑҫне ӑслӑлӑх тӗнчипе ҫыхӑнтарнӑскер тивӗҫлӗ канура чун киленӗҫӗ тупнӑ. Валерий Иванович чи малтанах йӑх-несӗл историне тӗпченӗ. Пӗлтерӗшлӗ документ хутсене, кӗнекесене пуҫтарса вӑл музей уҫнӑ. Кӗнекесене юратап. Тетесем питӗ паллӑ, хамӑн Антун тете, Палля тете, атте, вӗсем вӗреннӗ, мӗнсем ҫавсене асӑмра халӑх, ял-йыш, район шайӗнче те ҫавӑн пек асра юлччӑр тесе дом музей Салминых тесе уҫас терӗм. Килсе ҫӳреҫҫӗ студентсем, инженерсем, просто механизаторсем. Такам та килет, эп тӗлӗнеп. Тӗлӗнет ҫеҫ мар, хӑй те тӗлӗнтерет. Аваллӑх управҫин музейӗнче пӳлӗмрен пӳлӗме ҫӳресе философи, астрономи, физика тӗнчин вӑрттӑнлӑхӗсене тӗпчеме май пур. Ҫакӑ тӗрлӗ хулари студентсене, тӗпчевҫӗсене те Чӑваш Ене илӗртет. Валерий Иванович хӑй мӗн пӗлнине, тӗпченине ҫитӗнекен ӑрӑва парса хӑварас тӗллевлӗ. Ку енӗпе вӑл Раҫҫейри культура еткерлӗхӗн ҫулталӑкӗнче тата та ытларах тӑрӑшас тӗллевлӗ. Патӑрьел районӗнчен республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Николай Скворцов. Уҫӑ та ҫепӗҫ саслӑ юрӑҫсем Пӗтӗм Раҫҫейри Кӗмӗл сасӑ конкурс фестивальте тӗл пулчӗҫ. Вӑл кӑҫал 23-мӗш хут иртрӗ. Пултарулӑх уявне Чӑваш Ен, Пушкӑрт, Тутар Республикинчи, Чӗмпӗр, Пенза, Оренбург облаҫӗнчи тата Питӗр хулисенчи юрӑҫсем хутшӑнчӗҫ. Ҫулсеренех иртекен конкурс-фестиваль кӑҫал та эстрада тата хальхи майлӑ илемлетнӗ чӑваш юррисене шӑрантаракансене, ҫавӑн пекех вӗсене итлеме кӑмӑллакансене пухрӗ. Ян-ян каякан юрӑ ҫеммин илемне парнелеме чӑвашлӑх управҫисемпе пӗр танах тӗрлӗ регионта пурӑнакан 14 каччӑпа хӗр тата пултарулӑх ушкӑнӗсем сцена ҫине тухрӗҫ. Савӑнӑҫлӑ конкурс. Эпир Шупашкара юрататпӑр. Яланах ҫапла ҫамрӑк хӗрсене, каччӑсене кӳме тӑрӑшатпӑр. Тӳресем юрӑҫсене тӗрлӗ енлӗн хак пачӗҫ: актер пултарулӑхне, сцена ҫинчи тыткаларӑша, вокал ӑсталӑхне, наци тумне те шута илчӗҫ. Чи маттур та пултаруллӑ юрӑ ӑстине суйласа илме ҫӑмӑл пулмарӗ. Фестивальте гран-прие пушкӑрт пики Кристина Суслова тивӗҫрӗ. Конкурса хутшӑннисенчен хӑшӗ-пӗри пуласлӑхра чаплӑ юрӑҫ пулмасан та кӗмӗл сасӑ тӗрлӗ регионти пултарулӑх ҫыннине пӗр тӗвве пухма, ҫӗнӗ ятсем уҫма май пачӗ. Мӗншӗн эс ялан парӑнан манран Ҫӑлтӑр куҫам хура хурлӑхан. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Олег Цыпленков, Василий Дворников. Ҫак хыпарпа кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Эпӗ вара сирӗнпе сыв пулашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлар.